Kí ni ìràwọ̀ rẹ sọ nípa health ẹ lọ́jọ́ tòní? Àkókò wo gangan ló dára jùlọ fún ẹ láti fi ṣe prayer lọ́jọ́ tòní? Apá abo ló dára jùlọ fún ẹ láti kọrí ṣíṣe prayer lọ́jọ́ tòní tí ṣíṣe kò sóhun àǹfààní látàpá àbẹ̀yẹn lénìí tí ń ṣọjọ́ Wednesday August 12 ọdún 2026 ìta wà nú èyí. Ẹ̀yin tẹ́ wò mí ẹ bá ń share fídíò yìí pín kó jẹ́ òwúlò àtàǹfààní fọ́pọ̀ ènìyàn. Ẹ sì má gbàgbé láti follow wa látàrí pójoojúmọ́ báyìí là ń ṣe fídíò yìí fún wúlò ọmọ aráyé. Oníràwọ̀ iná tó kanran yan Harris tàbí láàrin March 21 sí April 20. Ọjọ́ yìí kò sí rẹpẹtẹ tẹ́ bá stress ara yín ju bó ṣe yẹ lọ. Ṣeéṣe káwọn nǹkan tó dàbí spinal cord kó máa ròyìn, àwọn nǹkan tó dàbí chest stiffness àyà dídùn kó fẹ́ máa wáyé púpọ̀ lọ́jọ́ tòní. Bẹ́ẹ̀ sì ni àwọn nǹkan tó dàbí ara ríro náà lè fẹ́ wáyé tẹ́ bá gbé nǹkan tó wojú bó ṣe yẹ lọ lọ́jọ́ sí tòní. Ọjọ́ tòní aago 7 ní àṣálẹ́ sí aago 8 ní àṣálẹ́ jí àkókò tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá east dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún tó sì ṣeéṣe kẹrẹ àǹfààní àtòrí látàpá àbẹ̀yẹn náà. Oníràwọ̀ ìpalámọ̀ Taurus tàbí láàrin April 21 sí May 20 púpọ̀ nínú yín nílẹ̀ ra yá jí pé ṣùgbọ́n tẹ́ bá ń ronú àròjù ó lè fẹ́ fa àyà dídùn. Bẹ́ẹ̀ sì ni tẹ́ bá wà níbi tó ṣe é pé ìtì bá pọ̀ sí jù ó lè fẹ́ fa bí heartburn pátá lọ́jọ́ tòní. Bákan náà sì rí kàtá àti kọ́lé wáyé lọ́jọ́ tòní fẹ́yìn tó bá ṣe é pé òtútù mú láyìíká yín àbí tó jòrò láyìíká yín ọjọ́ tòní. Rí dájú pé ẹ ronú àròjù ẹ sì jìnnà sáwọn nǹkan tó bá tutù jù ní mímọ́ tàbí ibi tó bá jẹ́ pé ìtì ti pọ̀ sí jù. Apá south dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer lénìí. Aago 10 ní àṣálẹ́ sí aago 11 ní àṣálẹ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer náà lọ́jọ́ tòní. Oníràwọ̀ afẹ́fẹ́ aláwàjà Gemini tàbí láàrin May 21 sí June 21 àwọn nǹkan bí apá ríro, ọrùn ọwọ́ ríro àbí kẹ́ẹ̀kí mímí yín kó fẹ́ rí bákan lọ́jọ́ tòní. àwọn nǹkan yẹn ló lè wáyé lọ́jọ́ tòní o. Tẹ́ bá stress ara yín ju bó ṣe yẹ lọ ó lè rẹ̀ yín tẹ́. Apá yín lè dàbí ìgbà púpọ̀ kan ròyìn, ọ̀pọ̀ yín gan lè sùn lé apá débi pé apá yín máa dàbí ìgbà pé ròyìn jí lọ́jọ́ tòní. Bákan náà sì rí ó ṣeé ṣe kí àwọn nǹkan tó dàbí smoke àbí heat kórìíra àti lára yín bákan lọ́jọ́ tòní kẹ̀kẹ́ sára. Aago 9 ní àṣálẹ́ sí aago 10 ní àṣálẹ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá náà ti dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ mi agbára cancer tàbí láàrin June 22 sí July 22 àwọn nǹkan tó dàbí ọ̀nà fún dídùn tàbí kí ọrùn máa ròyìn tàbí kí àwọn bí èjìká kó fẹ́ máa ròyìn bákan lọ́jọ́ sí tòní. àwọn nǹkan yìí ló lè wáyé púpọ̀ lọ́jọ́ tòní. Bẹ́ẹ̀ sì ni tẹ́ bá rojú àròjù àbí sọ̀rọ̀ àsọjù ó ṣeéṣe kóun yín fẹ́ há bákan lọ́jọ́ tòní. Ẹ rí dájú pé ẹ̀yin jẹ́ kí omi àbí nǹkan jíjẹ kó máa gbọ̀nà fún yín kọjá lóòrèkóòrè látàrí pé bí lè máa pa yín dáadáa lọ́jọ́ tí tòní. Aago 8 ní àṣálẹ́ sí aago 9 ní àṣálẹ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá east dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ iná tó gbóná rere Leo tàbí láàrin July 23 sí August 22 ó ṣeéṣe kórí fífọ́ wáyé díẹ̀ lọ́jọ́ tí tòní o. Tàbí kẹ́fẹ́ ní mental burnout kẹfẹ́ máa rò kẹ má ríro dáadáa lọ́jọ́ tí tòní. Ẹ má gbé nǹkan tó pọ̀ jù pẹ̀tẹ́ sórí yín púpọ̀ lọ́jọ́ tòní o. àwọn míì nínú yín sì máa free dáadáa lọ́jọ́ tí tòní ṣùgbọ́n èyí tó dàbí ìgbà pé bóyá nǹkan tí máa lọ dáadáa fún ṣeéṣe kélé kó fẹ́ àfẹ́ sí yín púpọ̀ lọ́jọ́ tòní torí ẹ máa fẹ́ ronú àròjù. Ẹ rí dájú pé kí sára ẹ sì máa jẹ oúnjẹ tó bá ti jẹ́ pé ó ti strong ju bó ṣe yẹ lọ bí àwọn egungun àtàwọn nǹkan míì tó ṣe pé ó lè mú kí párí máa ròyìn lọ́jọ́ tòní. Aago 7 ní àṣálẹ́ sí aago 8 ní àṣálẹ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá náà ti dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún ó sì ṣeéṣe kẹrẹ àǹfààní àtòrí látàpá àbẹ̀yẹn náà. Oníràwọ̀ ìpẹ́ funfun Virgo tàbí láàrin August 23 sí September 22 ọ̀pọ̀lọpọ̀ yín pàápàá yín tó ṣe pé ẹ máa tọ́jú ara yín spiritually abẹ́ ẹ máa tọ́jú health yín ẹ lè wá so down lọ́jọ́ tòní bí gbà pé ìrònú kan máa fẹ́ wáyé rẹpẹtẹ lọ́jọ́ tòní tá fẹ́ bí kí ọkàn yín fẹ́ gbọgbẹ́ díẹ̀ á dàbí gbà pé ẹ wulẹ̀ ní strength ẹ wulẹ̀ ní stamina rárá bí gbà pé ẹ kò need láti sùn ẹ máa ní low physical battery lọ́jọ́ tòní. Ẹ rí dájú pé ẹ sùn lásìkò tí oorun yẹn bá wá lọ́jọ́ tòní ó dára bẹ́ẹ̀. Ẹ sì rí dájú pé ẹ prevent gbogbo nǹkan tó lè fa sickness fún yín tórun bá ń kún yín lé ní ẹ̀sùn ẹ má wulẹ̀ force ara yín rárá torí lè máa affect health yín badly tẹ́ bá lọ́n fàyè gbà kí ẹ fẹ́ máa dárun mọ́jú kẹ́kí sára púpọ̀ lọ́jọ́ tòní. Aago 10 ní àṣálẹ́ sí aago 11 ní àṣálẹ́ jí àkókò èyí tó dára jù fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá náà ti dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ afẹ́fẹ́ márìmífín Libra tàbí láàrin September 23 sí October 22 púpọ̀ nínú yín kò sí rẹpẹtẹ látàrí pé ó ṣeéṣe kí ẹ kò fẹ́ máa rẹ̀ yín náà tẹ́ bá kan ó lè dàbí ìgbà pé ẹ ní di blood tonic àbí kẹfẹ́ sẹ́ǹsì bí ìgbà pé bóyá yí kíkọ́ ni àbí kẹ́ẹ̀kọ́ ju yín fẹ́ dàbí ìgbà kó fẹ́ máa blood bákan pàápàá tẹ́ bá ti wo fóònù jù lọ́jọ́ tòní. ọjọ́ tòní ẹ rí dájú pé ẹ jìnnà sí nǹkan tó bá dàbí òtútù ju bó ṣe yẹ lọ. Bẹ́ẹ̀ sì ni ẹ rí dájú pé ẹ jìnnà sí àwọn nǹkan tó dàbí nǹkan tó sì dùn ju bó ṣe yẹ lọ lọ́jọ́ tòní kó má fa jẹ̀díjẹ̀dí fún yín. ẹ mú mi dáadáa lọ́jọ́ tòní dára. Aago 4 ní ìrọ̀lẹ́ sí aago 5 ní ìrọ̀lẹ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá south dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ omi tútù Scorpio tàbí láàrin October 23 sí November 22 ọjọ́ tó ṣe pé ó pọ̀ nù yín ẹ lè máa experience bí joint pain ara ríro oríkèéríkèé ara kó máa ròyìn bákan lọ́jọ́ tòní. Ẹ jìnnà sí àwọn ibi tó bá ti jẹ́ pé ó ti tutù jù tàbí kẹ́ẹ̀bí tó bá yẹ pé ìtì ti pọ̀ sí jù. Bẹ́ẹ̀ sì ni ara yín lè wà sensitive bákan lọ́jọ́ tòní tẹ́bí pé ooru máa mú yín tẹ́ bá expose ara yín sí ìtì ju bó ṣe yẹ lọ. àwọn kan bíi pumps kan lè jáde lára yín tán pè ní ooru. Bẹ́ẹ̀ sì ni ọ̀pọ̀lọpọ̀ yín ẹ gbọ́dọ̀ jẹ́ kí ara yín hàn kankan lọ́jọ́ tòní. Ẹ sì ṣe exercise dáadáa lọ́jọ́ tòní kẹ́ lè fi ṣẹ́gun ara ríro. Aago 4 ní ìrọ̀lẹ́ sí aago 5 ní ìrọ̀lẹ́ jí àkókò èyí tó dára jù fún yín láti fi ṣe prayer lénìí.
apá east dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ inú àtùpà Sagittarius stabil láàrin November 23 sí December 22 jẹ́ ọjọ́ tó ṣe pé púpọ̀ ní ìlera ọyá jí pépé, ṣùgbọ́n àwọn míì lè máa ní nǹkan tó jọmọ́ lower back pain bákan tàbí kẹ́sẹ̀ máa ròyìn bákan. Ẹ má dúró pẹ́, ẹ má jókòó pẹ́, ẹ má wà position kan fún ìgbà pípẹ́. Eléyìí lẹ máa fi ṣẹ́gun ẹ̀kẹ́ sì rí dájú pé ṣe exercise dára. Aago 5 ní ìrọ̀lẹ́ sí aago 6 ní ìrọ̀lẹ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá west dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ ìpele Capricorn tàbí láàrin December 23 sí January 19 ọjọ́ tó ṣe pé púpọ̀ nínú yín ó ṣeé ṣe kí àwọn nǹkan tó jọmọ́ àwọn bíi inú yín kó fẹ́ máa run yín bákan. Ẹ lè fẹ́ ní nǹkan tó jọmọ́ STD lọ́jọ́ tòní tẹ́ bá kíyèsára, pàápàá yín tẹ́jú oníṣìnà kẹ́ kíyèsára lọ́jọ́ tòní. Ẹ mu omi púpọ̀ dáadáa lọ́jọ́ tòní kó má jẹ́ pé ìgbẹ́ yín máa lọ lé á lọ fa akọ̀jẹ̀dí tàbí kó fa emerald lọ́jọ́ tòní. Ẹ rí dájú pé ẹ mu omi dáadáa kẹ́ sì ṣọ́ra ṣe kẹ́ṣọ́ bí tẹ́ máa tọ̀ sí lọ́jọ́ tòní torí infection. Aago 6 ní ìrọ̀lẹ́ sí aago 7 ní àṣálẹ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá south west dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ afẹ́fẹ́ oníbínú Aquarius stabil láàrin January 20 sí February 18 púpọ̀ nínú yín lọ́jọ́ tòní. Ẹ máa nílò láti mú omi dáadáa o, omi máa ràn yín lọ́wọ́ púpọ̀. Ẹ má dìde oúnjẹ tó ṣe pé ó ti fẹ́ bàjẹ́ tàbí àwọn nǹkan tó dàbí ìgbà pé kò fresh tó. Ẹ mú omi dáadáa lọ́jọ́ tòní, èyí máa ran skin yín lọ́wọ́. Skin yín lè jẹ́ tó ṣe pé ẹ máa fẹ́ máa yúnra àbí járajá púpọ̀ lọ́jọ́ tòní. Ooru máa tètè máa mú yín lọ́jọ́ tòní, skin yín máa tètè react sáwọn kankan lọ́jọ́ tòní. Tẹ́ bá rìn pẹ́ nínú ọ̀run ó lè fẹ́ fa sunburn lọ́jọ́ tòní kẹ́ kíyèsára gan. Aago 8 ní àṣálẹ́ sí aago 9 ní àṣálẹ́ jí àkókò èyí tó dára fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. South west dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ omi tí kì í ro Pisces tàbí láàrin February 19 sí March 20 púpọ̀ ní yín lọ́jọ́ tòní. Possibility wà káwọn míì tí wọ́n máa tọ́jú ìlera wọn dáadáa tàbí tọ́jú oníjẹkújẹ kó fẹ́ ní nǹkan tó jọmọ́ indigestion tàbí inú rírun lọ́jọ́ tòní. Ẹ ṣe prayer lórí àìsàn inú lọ́jọ́ tòní o. Bẹ́ẹ̀ sì ni ẹ rí dájú pé jìnnà sáwọn nǹkan tó jọmọ́ carbonated drink tó dàbí ìgbà pé gáàsì ti pọ̀jù nínú ẹ̀. Bẹ́ẹ̀ sì ni ẹ rí dájú pé ẹ kíyèsára lọ́jọ́ tòní. Ẹ jẹ oúnjẹ àjẹkìjù bó ṣe lọ, ẹ sì já oúnjẹ tó ṣe pé ẹ̀yin fúnra lára yín mọ̀ pé ó lè ṣàkóbá fún bọ́ọ̀dì yín. Aago 9 ní àṣálẹ́ sí aago 10 ní àṣálẹ́ jí àkókò èyí tó dára jù fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá south dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Ẹ̀yin tẹ́ ìwé mi ẹ má gbàgbé pé Ọlọ́run Olódùmarè nìkan lọ́ba tó ní ìmọ̀ jùlọ. Ẹ̀yin tẹ́ fẹ́ ṣèwádìí onírúurú láǹfààní àti kàn sí wa ní WhatsApp 09033897161. Ire gbogbo ajẹ́ tiwa lónìí, lọ́sẹ̀ yìí, lóṣù yìí àti ní gbogbo ọjọ́ ayé wa láṣẹ Ìdùmarè. Ire o.